Prezidente Repúblika José Ramos Horta, durante vizita Estadu iha Brunei Darussalam, hasoru malu mós ho investór husi nasaun barak ne'ebé hakarak halo investimentu iha Timor-Leste. Tuir Embaixadór Timor-Leste ba Brunei Darussalam, Abel Guterres, ba jornalista iha Brunei, Kuarta ne'e katak, Prezidente nia vizita Estadu iha Brunei hasoru malu mós ho investór barak ne'ebé hakarak halo investimentu iha Timor-Leste. Kraik ba iha hasoru malu ho ema business sira. Business sira ne'ebé baze iha Brunei, ne'ebé interesadu ona hakarak atu ba halo investimentu iha Timor-Leste. I nune'e mós kompañia Stratacom Global ne'e, ne'ebé sira ba dala haat ona, hasoru malu ho prezidente dala rua. Entaun sira halo ona komitmentu atu halo investimentu. I tanba ne'e mak horiseik ne'e sira, além de kompañia sira ne'ebé baze iha Brunei, sira konvida mós sira-nia sósiu estratéjiku sira husi Índia, Xina, Hong Kong, Taiwan, Singapura, Malázia, Indonézia, no Japaun. Sira-ne'e hotu semo mai para mai hasoru malu ho prezidente i rona prezidente ko'alia kona-ba oportunidade ne'ebé Timor-Leste agora daudaun ne'e loke ba investór sira husi liur atu halo investimentu iha Timor-Leste. Entaun, investimentu sira-ne'e sei fó servisu ba ita-nia ema i hasa'e ekonomia Timor nian. Bainhira hasa'e ekonomia, ita-nia povu ninia moris mós sei sa'e tanba ai-fuan ka saida-saida ne'ebé ita halo agrikultura, ne'e mós sei iha folin. Embaixadór ne'e hateten, investór sira halo investimentu iha Timor-Leste sei fó servisu ba timoroan no hasa'e ekonomia Timor nian. Nia dehan Brunei mós presiza traballadór barak, tanba sei presiza ema rihun 20. Tanba ne'e sira loke tan dalan ba Timor-Leste hanesan terseiru nasaun atu haruka ema mai servisu iha fatin ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.